C'est un honneur, c'est un plaisir. Alors, ad nkemmel, les appareils, ça n'a pas marché malheureusement. Là, ça serait une chanson n lḥubb aqesḥan. Lḥubb-nni yettaṭṭafen ɣef zzuǧ di mois d'août. Di Lǧelfa. Lḥubb-nni ad terɣeḍ am lburkan intérieurement. Ad s-ɣenniɣ Farid Ferragi. Dɣa nniɣ-as, deg wul-iw mazal tilelli, wissen ma tecfiḍ, aṭas i iɛeddan leɛwam. Iriran. Bien sûr, ça n'a pas marché. Nniɣ-as ad s-beddleɣ une chanson, ad s-ɣenniɣ une chanson lḥubb, win iǧehden. Meɛṭub Lwennas, nniɣ-as. Hommage i Dda Lwennas. Ɣas ma yella ulac-it, atan deg wulawen-nneɣ merra. Nniɣ-as ad s-ɣenniɣ une chanson Meɛṭub, dɣa nniɣ-as. Ul-iw gezm-it, celḥ-it, ḍeqqer-it s aman. Tɣileḍ d tabucrit neɣ d acu? Ça n'a pas marché. De toute façon, tiḥdayin-agi n tura, sel-d kan i les chanteurs-agi n Zeddak ar daki. Alors, sawleɣ-as di téléphone, nniɣ-as, As-d ar ɣur-i, ar ɣur-i, as-d ar ɣur-i, ar ɣur-i. Tenna-yi-d, ugin, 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 imawlan-iw, ugin, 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 imawlan ur bɣin. Ça n'a pas marché. Nniɣ-as balak les chansons s taɛrabt, ça va marcher. On sait jamais. Nniɣ-as ad m-d-ɣenniɣ yiwet n Andalus, nniɣ-as, جسمي فاني من هواك. Ixuṣṣ lburak, ad s-tiniḍ d Remḍan direct. Nniɣ-as ad s-ɣenniɣ Lḥaǧ Muḥemmed Lɛenqa, nniɣ-as, leḥmam n walef tumcaliya. Ckiɣ-nni Kamal, tconstipé, acu k-yuɣen? Ça n'a pas marché. Alammi d yiwwas mlaleɣ-d yiwet. Nekkini la première fois ẓriɣ-tt. Ɣennaɣ-as la chanson-nni n Mǧahed Ḥamid, nniɣ-as, d kemm siwa kemm i ḥemmleɣ, ma ulac-ikem, i wacu-yi? A bibi-agi yetbeɛ-d la gamme-inu swaswa. Smaḥet-aɣ, parce que c'est un saxophone. Qal nebɣa ad nawi les instruments comme llan les bébés, y a pas de problème. Di leɛnaya-nnes tilawin i d-iwwin les bébés ad réglen son bien. Mačči nekk ad ttɣenniɣ s ré mineur, nutni ad ttɣennin s ré majeur. Anda la tlawin akk d-iwwin les bébés? Tilawin d-iwwin, wagi maɛlic, mačči d bébé. Anda llan? Asma nruḥ ɣer tmeɣriwin-nwen ad d-jemɛeɣ akk arrac n taddart neɣ ad ten-id-awiɣ, pas de problème. Alors, la première fois, ḥemmleɣ-tt, nniɣ-as akka, nettat teẓra-yi-d, elle n'a pas eu la même réaction, twala-yi-d, tenna-yas, acu-t wagi? Acu-t wagi? D akafar neɣ d axerfi? Ça n'a pas marché, mais comme nekkini j'ai insisté, j'ai insisté, tuɣal tḥemmel-iyi même nettat, nemyeḥmal, c'était magnifique. Oui. C'était magnifique, oui, à l'époque. Alors, nettat, tenna-yi-d, Kamal, si tu veux qu'on se marie, ma tebɣiḍ ad nezweǧ, sɛiɣ les conditions, là, c'est pas de problème, efk-iyi-d akk les conditions. Tenna-yi-d, Kamal, awi-yi-d Pajero. Là, c'est pas de problème, ad m-d-awiɣ Pajero. Ɣir Pajero akked la marque n chocolat Maruxa. Aziɣen d akatkat. Déjà, d amecṭuḥ, amek ara xedmeɣ d ɣer ukatkat? Ilaq sin am nekkini, yiwen ad yeṭṭef abuṛu, yiwen ad yettefrini. Afrini, aqsam-ik, frini! A tura ad nuɣal di lḥiḍ! Ad tɛeddi la vitesse. Nit Kamal, tu n'as rien compris, hein? Ur tettawiḍ ara Pajero, eh ben oui, d Touareg. Ah, c'est pas de problème, ad m-d-awiɣ Icawiyen, Icenwiyen, Icelḥiyen, ad m-d-awiɣ akk Imaziɣen nekkini. Ça n'a pas marché, ur nezwiǧ ara, et heureusement. Heureusement. Parce que avant le mariage, amek? Avant le mariage, lḥenna. Kra win izewǧen, bien sûr, ẓrant avant le mariage. Allô, oui, ça va? Labas? Oui, semḥ-iyi, parce que je t'ai appelé il y a 30 secondes, mais comme à 30 secondes, cedhaɣ-kem. Wallah, lliɣ ttxemmimeɣ fell-am parce que walaɣ yemma treggel leɛbes. Walaɣ lekrafeẓ, mmektaɣ-kem-id. Wallah, oui, oui, ça va, ça va, ça va, i kemmini, netta daxel les problèmes. Wallah, ça va très bien, lḥemdullah. I yemma-m, ça va? Ttsellim fell-as aṭas. Ttsellim aṭas ɣef Tata Malika, ass n Tata Malika. Ṣaḥḥit, bye bye, salut, bye bye, bisous, bye bye. Ṣaḥḥit, bisous, bye bye, ṣaḥḥit. Bisous, bye bye, ṣaḥḥit. Bisous, ṣaḥḥit, ṣaḥḥit, bye bye, bisous, salut, bye bye. Après le mariage, ma ara tḥemmleḍ, ma portable ad tḥemzeḍ akka-agi ɣur-k. Allô, oui. Surtout deg yiḍ akka ad terẓeḍ ɣef ssumta. Allô, oui. Ça va kemmini? Mazal ur ṭṭiseɣ ara. Acu ara xedmeɣ? Ad ttxemmimeɣ fell-am. F 4 n ṣṣbeḥ, tu t'en fous, ad tesweḍ lqahwa, ccrab, ad txemmimeḍ fell-as. Après le mariage, tilifun ad t-id-tesbeɛdeḍ déjà. Allô, oui! Oui, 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 acu? Anda lliɣ wac dexlek anda lliɣ? C'est ton problème. Ayɣer kemm txeddmeḍ akked la police? D la sûreté, tettplaciḍ les barrages. Wac acu, oui, aql-i di lxedma. La 11 n yiḍ di lxedma, réunion, di lbar, di lxedma. Oui, acu, acu? Susem daɣen. Oui. Ṣṣut tlawin. Jamais! Ṣṣut tlawin dagi, ulac akk tilawin akk. Ḥaca. Non, llan ssineɣ tlata yergazen sɛan ṣṣut-nsen d aḥnin cwiya, mais d irgazen akk i yellan. D acu i tebɣiḍ déjà ad tessawaleḍ, deg ṣṣbeḥ ad thedreḍ, déjà fukti les unités. Ad tɛiwed. Lliɣ daxel n tunnel. Bacu ula d les tunnels ay d-kecmeɣ nekkini. Lliɣ daxel uxecṭiṭ, daxel uẓekka. Oui, oui, d'accord. Acu ara m-d-awiɣ? Puciḍ uyefki. Puciḍ uyefki. La vache qui rit, kini ttarweɣ kan ayefki, neɣ amek? Ma, acu, ad teslim, anwa ad d-yettsellimen yemma-m? Ad teslim fell-i yemma-m. D'accord. Ṣafi, yemma-m attan deg uxxam. Ini-as i yemma-m nɛeddin yemma-m. La dernière fois. La dernière fois ḍeggreɣ-am-d lqecc-im ar berra, mazal-ikem ara d-tettuɣaleḍ. Umbeɛd, umbeɛd, umbeɛd. D'ailleurs, sɛiɣ yiwen umeddakel-iw d asekran. Yettagad tameṭṭut-is tewɛer. Alors, yiwwas yesṭeṭṭef-as-d akka ɣef tewwurt, ṭeb, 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 telli-as tewwurt. Ini-as: Muḥemmed, acḥal ssaɛa? Ini-as: attan d 3. Ini-as: zzi aɛrur-ik, terfed lmanche à balai. Yiwen, sin, tlata. Ini-as: justement, c'est pour ça ur tkecmeḍ ara f 11. Alors, le problème, mi ara tzewǧeḍ, surtout le problème, le grand problème, c'est les enfants. Les enfants, ur fhimeɣ ara, imecṭaḥ-nni, entre 1 année et 4 ans, ayɣer ten-ttsemmin les bébés? Normalement, ur ten-ttsemmin ara même pas. Déjà, nutni ur fehhmen, ur ttefhamen. Ouais, ouais, ouais. Aucun dialogue possible. Ur k-d-iqqar iqerḥ-iyi uqerruy-iw, ur k-d-iqqar sɛiɣ problème n tmaziɣt, ur k-d-iqqar, ur k-iqqar ara, ur k-tfehmeḍ ara. Ouais, ouais. Ama s-nesmil tizemmarin, tapuciṭ n zzmer, Qasi Abudra, Buɛla n Titic, mais mačči les bébés. Les bébés déjà dlaren kan, ad bdun ad ttcennifen. Ih, akinin ur ntess ara n'importe quel ayefki. Ayefki upuciḍ ur t-ntess ara. Ad sen-d-taɣeḍ ayefki, Allah, Allah. Les couches, mačči n'importe quelle couche. Ad s-d-tawiḍ les couches nniḍen i tmeṭṭut-ik, i k-tini, mmi yesɛa la peau sensible am yemma-s, ixeddem kan les couches n l'étranger. Donc, heureusement, ur zwiǧeɣ ara. Mazal-iyi célibataire, mazal-iyi, mazal-iyi weḥd-i.